Niphai 26 arni, Phaikuni achiklo, Japralangso along Porthimi akemang pu athepi enponsi KAAC ahin pen keduk kelak atum aphan patta kejoi keron pon. North East Hills pherangke Babu Terang ahin pen birta nangpale. Sarupathar constituency atum tame, district ding koi koi aphansi pachinilo. Robelson Langne, Bilison Lekthe, Amoron Terang, Nondo Singh Tokbi, Anil Hanse. Tuliram Ronghang zindabad! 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 Tuliram Ronghang zindabad! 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 Borjan MAC constituency pen, lamu pen amen ketaram tang atum, prapjin pen vangthurat si, BP, Laichan Engleng, Ambika Rongpharpi, Klengsarpo Tisso. Laso aphi Duarbagori atum ta sitting pen dotha. Itum an kedo Honorable CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pensi. Itum pachirpo laso along MAC lapen EM, Surjya Rongphar sir tame cherap chitu nungku. Lapen laso along kadokave. Zindabad! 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 Tuliram Ronghang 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 zindabad! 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 Borjan MAC constituency tangdelote Duarbagori atum tame, dak chonghong ding pen doi aphansi pachini le thotlo. বাদে তেওঁলোকৰ ইয়াৰ পৰা আমি ভালকে বুজাই আলাপ আলোচনাৰ মাজতে তেওঁলোকক ইয়াৰ পৰা আমি বিদায় দি দিম। আমি প্ৰথম কাৰ্যসূচীত আমি 1 লাখ মাটি মুক্তা আমি বিতৰণ কৰিম। তাৰপিছত আকৌ ছেকেণ্ড আকৌ আমি কাৰ্যসূচী আমি কৰিম। পাঁচটা LA সমষ্টি আছে, পাঁচটা LA সমষ্টি সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ পাব, আৰু ইয়াত স্থানীয় বাসিন্দা। আজি ছাৰ কিমান পট্টা ইয়াত বিতৰণ কৰা হৈছে? প্ৰায় 15,000তকৈ ওপৰত ইয়াত মানুহ। হ'ব। Thank you, sir. Atum ansi kechengsi nelitum pilo. Inglong aso atum. Inglong aso mane itum tribal atum lo. Lapen anpar ke 1952 pen aphrang ilitum district council longle ako. United Mikir Hills and North Cachar District longle aphrang aphrang pen kevang atum. Na, je November 17, 1952 aphrang kevang atum, halatum abangke longle patta piji. Seta aphi kevang atum aphan ke lake pipe. Aphrang pen kedo barim atum aphan ke pipo. Lapen ke non ke first ke Inglong aso atum aphan ansi longle patta piji. Lapen halatum non la kedo barim puta nelitum screening kori pakaji, lang pakaji, circle office along lang pakaji, land advisory board meeting do hadak lang pakaji, ingchap ingsir pakasi longle patta abang pi. পৃথিৱী আংকেমাই যিটো মিছন বসুন্ধৰা, কাৰ্বি ভাষাত পৃথিৱী আংকেমাই বুলি কয়, মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াই যিটো মিছন বসুন্ধৰা 1, 2, এতিয়া 3 চলি আছে, এইটোৰ এটা আদৰ্শক অনুসৰণ কৰি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলেও ভূমি পট্টা দিয়া আৰম্ভ কৰিছে। খুব এটা গ্ৰহণযোগ্য পদক্ষেপ আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজৰ কাৰণে এটা সুন্দৰ পদক্ষেপ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলে আৰম্ভ কৰিছে। গতিকে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ CEM ডাঙৰীয়াৰ লগতে সকলো সতীৰ্থসকলক মই ধন্যবাদ দিছোঁ আৰু আগন্তুক পৰ্যায়ত যাতে কাৰ্বি আংলঙৰ সকলো খিলঞ্জীয়া বাসিন্দাই ভূমি পট্টা পাব পাৰে, তাৰ কাৰণে পদক্ষেপ হাতত লৈ থকা হৈছে। আজি এটা খুব গল্ডেন ডে বুলি ক'ব পাৰি। কাৰ্বি আংলঙৰ বোকাজান সমষ্টিত ভূমিৰ পট্টা পোৱা আৰম্ভ কৰিছে আৰু পৰ্যায়ক্ৰমে বি ফৰ্ম ভৰাবলৈ কাৰণে অলৰেডি ফৰ্ম দিয়া হৈছে। সেইসকল ব্যক্তিকো ভূমি পট্টা দিয়া হ'ব। তো গতিকে যিটো অসম চুক্তিৰ 6 নম্বৰ দফা, এইটো গোটেই অসমৰ লগতে আজি কাৰ্বি আংলঙতো সফল ৰূপায়ণ কৰা হ'ব।